Olim erat rex magnus in Asia Minori. Rex filiam habebat. Puella erat bona et pulchra, et pater maxime amabat. Etiam hortum cum floris habebat. Rex saepe in horto ambulabat. Floras amicis monstrabat, et floras gratas spectabat. Uno die Satyrus in horto miri erat. Satyrus inebriatus erat. Floras multas vorabat. Servi Satyrum ad Midum portabant. Expectabant Midus donare poenas Satyro. Midus erat iratus, sed tum Satyrum spectabat et rex sciebat eum. Rex dicebat: "Est Silenus amicus dei Bacchi. Poenas Satyri non donabo." Midus deum vocabat et Silenum Baccho donabat.